ci ni inah zat pahpah theih dingin nong gen inah, a hiang na ngaihsutna pen thuksa ka hi ka ci ve. Hong gen ciang a baih no a hong gen hang a ngaihsutna pen very philosophical ahi ve ma, thuk mahmah inah tua bang mi tutung inah thului, thuhilh i neih man inah i lungdam mahmah inah, zan inah Kha Siangtho letsong ngahna tawh kisai ei zong, tua ciang inah, kha gah tawh kisai ei zong inah gen hang inah, laimai 38na na na en leuteh. Laimai 38na. Hih tunai ci leng tu kum sung inah, khangno pawlkhatte inah kei kiangah bang ci uh hiam cih leh, Siapa aw, kha sunga nuntakna, spiritual discernment kici, khentel theihna cih pen na kisap lua. A kisap dan pen amah tua khangnote khawng mah in zong nan tuaktuak veve inah, tua lakah, ken zong pawlkhat na na hilh kha ka hih man inah, a kicing inah kong gelh loh hang inah, thusinna picing taka, tua spiritual discernment cih kha vai tawh kisai khentel theihna ci in hong let ing inah, discernment cih pen na na sim ni inah, khentel theihna a kisap mahmahna a hang gen ni. Kha Siangtho kiang pan ahih loh hangin Lai Siangtho tawh kituak mahmah tawh kibang nuntakna pawlkhat, a tawpna lamah Pasian tawh kigamla deuhdeuh cih bang om hi. Pasian thu tawh kituak mawh kei e cih theih le kilawm. A gentehna khat hi hong golh kei ve, hong koih kei ve. Garo minam nungak unau nih thakhat thu-in kamtuampa uh ngahin kilungdampih mahmah a, thungetna le antanna nei nei uh a, hih hun sung lian inah Lai Siangtho kammal gen lianlian, gen lianlian, a mai-a pai peuhpeuh kiang khawngah zong, nang a ding maw tua, nang a ding maw tua, ci-a gen lianlian thei ve ua. Antanna nei uh a, a sawt loin thusuak hong ngah uh hi. Thusuak a ngah masak pen uh amau unau samtan ding cih thu hi. Samsau tuaktuak ahih cianga na sam uh tan un cih thu ngah dihdih maw. Tua bel a nu a paten zong baihsa lo, amau zong baih belsa lo. Ahi hangin Pasian hong sawl ahih khak zenzen leh ci-in ah tan uh hi. Tua zawh ciangin a ngasa khawi uh, ci ciang hih ngasa khawina, bualpi, dumpi lianpi nei in ah, a ngasa khawi uh a vekin zuak ding, a bual sunga tui khempeuh khahkang ding cih thu ngah uh hi. A tua cianga zong zui lai ci phot ni, a tomin ah, a ngasate zong man in ah zuakin a bual zong khahkang. Tua teng a pian khit ciangin, okay. Tua teng a pian khit ciangin a nu le pa in lamdang sa uh a, pastor pa kiangah thu zasak uh hi. Nipi kal khat zawh ciangin thusuak om leuleu a, a huan sung uh a nahtang kung khempeuh phuk ding cih thu ngah uh hi. Tua bangin i phuk kei leh tua nahtangte sungah dawi om hi ci uh hi. Tun tua tan ah khawl hi leng, tua bang pian tam mahmah ei ve mun. Ei a tuak zong om kha nu cin ah, i nahtangte ah dawi om hi. Tua hangin phuk ding, phuk ding bek ci lo, a nuai pan a zung lot ding ci. Sim lai leng, a nu le pa tualniam ahih manin siapa le upate sam uh a, a tanute ading antan thungetna nei uh hi. Tua bang antan thungetna hong kipat uh ciangin tua numei unaute in zadah bek loin thuak thei lo uh hi. Nitak lam ciangin pawlpi siapa makaihna tawh tua numeite sathau nilhin Lai Siangtho bu a lutung uh ah nga-in, vantungmi banga a kibawl kha gina lo aw, Jesu min tawh pusuak in a cih uh ciangin a pumpi uh kiling gawpin tua zawh ciangin a sung uh a a om pusuak hi. Kha Siangtho nasepna ah a siang lo kha mah in zong na sem hi cih i Topa Jesu in na gen hi. Hih pen a man tampi om hi cih zong i tel ding deih veve kei ve. A hiang a man ka cih ciangin ah thusuak teng siak kong cihna hi lo. Maw, thusuak teng siak cihna hi lo. A hiangin ah tua thusuak tua bangah hong pai, hong pai in, hong saupi hong pai, hong om mawk ahih manin ah, bek loin tua thusuak pen zong Pasian a hong hi nawn loin ah, kha khat a bel hi peuhmah in Topa Jesu in buh banga tangtang kicinna tahum zong a kipawi. Tua pen hong po khop tak ciangin ah bawhkhiat ding maw a cih ciangin bot kei ni, a hun tun ciangin a cih bangin ah kha khanlawhna omna peuhpeuh ah tua zong om ahi ve. A tuh i ci ding hia, a khem pen pai gige maw? A taktak loin zui gige. Ahih manin ah tua a taktak le a taktak lo kikal pen ei in en thakhat thu in ah hih man, hih man kei i va cih pah satsat theih loh hangin ah tua paito khawm gige in ah khatvei pen, khatveivei pen Pasian thu tawh i nuntak kei leh hih kha nasepna pen kitelkhial bek hi loin ah sau pai lo ta ci om e. Khat hong, example khat hong gen leng, khat le nih gen ni maw? Hih lai-ah ka gelh nawn lo hi ta hi. Ko lamah tua Topa Jesu sisan in hong sawpsian zawh nungsang mawhna nei nawn lo hi hang cih pen tua Mikang pau in gen ding hi leng positional sanctification kici in ah, Jesu Khrist ah ka sianthona pen mawh nei lo ka hi cih pen Pasian in ah positional sanctification i cih pen tua Lai Siangtho dan a man hi. Tua hanga keima dinna Jesu suangpi cih pen ah aman hong sap ni ciangin, ama mai-ah ka din ni ciangin mawh nei lo bangin ka ding ding hi. Faultless to stand before the throne. Ama kumpipa tokhom mai-ah a mawh ngei lo bangin ka ding ding hi cih la pen man ahi ve. Ahi hang a practical sanctification, nisima mawh toto i hihna pen tua Khrist ah mawh maisak, mawh lo banga seh kihi a, a taktaka nisima mawh toto i hihna pen hihte nih hong man khawm uh in ah mawh nawn lo, kei a mawh nei nawn lo cih tawh hong pan. Hong pat cianga mawh nei lote kuate cih ciang vantung mite. Tua hanga ko lamah nidang vanmi nei kei ve ung a, tawlkhat sung vanmi. Vanmi ci-in ah an nek ding bang ciang thu ngen leng hong nuihsan sese. Na mai-a an kilui khin a thu ngen cih dihdih neksuk lel ding hi ci hi ve ua. Bawng khawng go leh vanbawng ci ta. Bawng bang go, go in ah la bang zong ei lam late sa nawn loin a mal om mel lo, a puk tawh, banga kah tawh, innkam tung khawng a tungto phialphial tawh, hong kum ding maw, kum lo ding maw cih ding hi leh kilawm, tua tan tung ahi ve. Tua pen, tua tan a, tua banga hong pai ciang pawlpite in ah a cih nading thei nawn loin a pawlpite in zong nusia, amau zong pawlpi nusia, a tomin a gen leng. Tua zawh ciang bang hong piang hiam cih leh amau sungah a zi hoih zaw deuh, mel hoih zaw deuh khawng zong na om hi ve. Khatpa in thusuak ngah in ah, a thusuak pen ah nang zi pen kei tawh nipi kal khat zan giak khawm dingin thu ngah ing ci mawk. Ei, mawk ta zen aw ei. Tua hi leh amah zong tua a zi mel hoih zaw deuh a neipa pen in zong tua bang thusuak ahi mawk le ci-in ah na paisak pah a zi zong. Nipi kal khat sung tua pa in ah a giah zawh ciang aman zong hihsa mahmah lo bel hi ding hi ven. Guai aw, thusuak ahi ta zongin ah ka zi hong ciahsak ta in ci. Ciahsak. Tua ciangah bang hong om hiam cih leh, a thu pen, a zi pen sang kik ding maw, sang lo ding maw cih hong om ahi ve. Tua tak ciangah court mah, kumpi vai-ah kihek ding lah ei vantung mi hi ta hi ciang cin, van Zion Court cih khat bawl. Zion Court. Zion Court ci-in ah tua a upa deuh teng tu liailuai in ah a thu kiheksak. Na thusuak ngah gen ci. Tua zawh ciang, nu le pa kikal vai ahih leh ko dong loin hih lai-ah ten, a zitan, nipi kal khat a kawm, banga a pepa pen, a zi a piakhiapa pen kiangah, maisak inla, na zi sang kik inla, Zion Court thusuak hi maw, khatna. A nihna, tua banga mi zi khawng thusuak na ngah leh zong ko thu loin ah na kipia nawn kei un cih khat suah ahi ve ua. Naupang banga naupang kimawl mah bang ta in, hih kha vai pen maw, tun zong ei sungah, a tawptawpna Lai Siangtho kul nawn lo cih khawng, biakinn kul nawn lo, biakinn bang hong nak leh do vanglak uh cianga, pawl cih pen, en pawlpi bel ci ve hangin, Mizo Lusei gam bangah biakinn a lehdo, khanlawhna tung masa, kha sunga nak bual zaw deuh khenkhatte bangin ah pawl cih pen tua, a Pres aite, Catholic hi ta ve, Methodist khawng, Mizo gama om pen pawl ah hian enge a awm cih dong se in ah, pawl ah bang om hiam ci hi ve. Amau pawl i cih pen tua, en zong bangmah pawl mah ci hi a, buh tu pen, buh sat zawh cianga tua a kung, buh pawl, buh pawl zong kici mah hi a, buh pawl. Pawl ah hian enge om ci in ah, sazu a om ci hi ve ua. Cihnopna a dawnna pen, pawlpi cih leltak khawng, zusa khawng om hi lelei cih ciangah kidawng uh in, pawlpi pen leh do ek. Amau siang kisa, kuamah hilh zawh nawn loh dinga kikoih. Hilh sawm bang hi leng, ka laino zenzente hilh bat ding bang hi lo. Ko pen Kanaan gam tung zo. Ka laisa hi. Buan nawi lak khawng Kanaan gam hi pah, ei pawl, amau a zong, a Mizo gam khawng zong tua zah khang nai lo hin maw. Ko Kanaan gam tung hi zo. Galzawhna zong a zo hi ta. Tua bang a tung no khawng, Egypt khawng pan hong kipante khawng hilh bat hi lo ka hi uh, ci ta zen ahi ve ua. Tua ahih manin ah, hih kikal khat tawm khat behlapna, kong behlap hi in ah, i telsiam ding. Nungkum in ah, nungkum in ah, Mizo gamah example hoih lo mah tawh gen leng hoih zaw in ah, Mizo gamah kha laivuanna nei ei ve ua, khua khat in ah, kha laivuanna. Amau ei tawh kinai lo phot ahih ciang gen leng nuam zaw maw. Kei Mizo gam piang ka hih ciang zong, gen gen leng amau thu thei zaw, zaw deuh zong hi mai thei ken. In ah kha laivuanna kinei in ah khua khat ah, tua laivuanna pen nungak tangval innsung innpua ah a kopkop a lum ahi ve ua. Singnuai khawng huang lianpi khat ah, zankhua bangmah kinawk kha lo a, a na lup hilhial zawh uh leh a ong hisak ahi ve ua. Ahi hang a na kisawk uh a, a na lup khop uh leh a kia hi ziau. Tuni in ah tawm khat, tawmcik khat na na theih nading uh, hih kha nasepna sungah kha kingai cih kammal kizang baih mahmah hi. Kha kingai. Kha kingai cihna, nupi le papi khawng peuh kingai dihdih cih bang om ahi. Nungak le tangval a kingai bel thu khat in ah, kha kingai cih kammal kizangin, Mikangte khawng ah zong, Mikangte tangthu khawng ah zong a na om sinsen khin hi ei tua. Kha kingai cih pen nungak khat le papi kingai cih khawng. Tua bang dan a kha lam a kingai ci mawk in ah, a nupa a lupkhop le lupkhop loh pen a thu tuam hi zaw, kizuizui, kikhawlkhawl cih khawng om nuam mahmah. Tua ahih man tua kha sung nuntakna ah khentelna i neih theih kei a hih leh, i upmawh sang sau kitung zaw. Maw, i upmawh sang hoih mah inteh i cih pen sau kitung zaw, kitung toto zaw ahihna tua phawk leng. Tu zing in ah, Secretary Pu Do Suan Mung in ah, Dr. Billy Graham kikep zawhna thu gen in ah, khat hong gen behlap lai leng, Dr. Billy Graham a hi lo in ah, tua Chuck Swindoll pen tun dam lai in ah, Insight for Living cih pawlkhat ten na ngai ngei ding uh hiam? Chuck Swindoll pen laibu tam bawl pen pawl a kigen hi in America. Ama laibu bawl kei zong tam ka sim pawl zong hi mai thei. In ah, Chuck Swindoll in ah, Tightening Your Grip cih maw. Tightening Your Grip cih ciang na khut a na letkipna pen khauhsak mahmah in cihna tawh kibang. Hih ci a gelh ahi ve ama. Galpi nihna hong tun in ah Navy ka hi in, ka zi tawh ka kiten zawh kha thum a phak zawh lianin Japan a Okinawa ah pai dingin ah honeymoon zo lian Okinawa ka pai hi ci. Okinawa ah ka om in ah, Okinawa a pasalte giahna, Mikang galkapte giahna le ka zum uh kikal pen tai khat hi ci. Khe tawh kipai hi ci. Tua giahna le zum kikal ah lampi ah, tua lai-a Philippines pana hong pai, Taiwan pan hong pai, galpi hanga hong galtai nungak melhoih zaw deuh teng kizuak in ah, amau a kizuak hi in ah, lampi ah lei dinga ngak hi ci ve mi. An nek ding om lo ahih cianga, tua pen kei ka zi neih zawh kha thum a pha pan ka pai ciangin ah, ci ve, zum kah ding ka pai ciang ki-ap sitset sa a pai hing ci. Topa, ka taklam, ka veilam en lo dingin ah hong paipih inla maw. Ka nutsiat ka zi tungah thuman ding le nang mai-a ka kiciamna uh kipsak den dingin hong paisak in, ka ci-in kum khat dektak ka om in ah, tua ka om sung khempeuh aman a haksa mahmah pen, tua numeite kei nong lei thei diam ci-a hong pai bel, sorry, sorry cih ziauziau thei. A nawngkai mahmah pen, hua ka giahna uh ah pasal hon, tuni tak nang kua tawh lumkhawm na hia, a lei khinsa teng hong kikum in ah, tua ngai ding maw, ngai lo ding maw cih kikal pen, khat veivei bang ka bil ka hum hi ci. Ka bil bang ka hum ciang lawmte in ah phelkhai tawh tui hong buak hi ci ei ve ua. Aman ah tua mun ah Topa in ah gualzawhna hong pia hi ci maw. Gualzawhna hong pia hi. Richard Foster, khalam a, tun zong pastor te training na aman ah, aman a sai khat hi in ah, dam lai hi e, Richard Foster, den ciang zong en ding hi hang e, ama lai gelh khat. Richard Foster in ah, aman ah research thukanna a neihna ah hih ci a ci ei ve. America a pastor numei tunga puk i cihte a kum a et cianga kum 45 pan 65 kikal tam penpen. kum 45 pan 65 kikal ah dotna om ahi ve. Tua pastorte pen a tangpi thu Mikangte kum 22, 23 kim khawnga zi nei hi in ah, bang dinga kum 45 ah pastorte puk pan hiam? A zite khawng un ah a nin neih kan ding hun tawh kinaih hun hong hi ta in ah, 45 i cih khawngah premenopause kici in ah, nin neih kang ding lamah hong kithawi hun tak ciang, pawlkhatte in nu le pa kikal khawng lunggulh lohna, 50 khawngah hong kan zawh tak ciang nu le pa kikal khawng lunggulh vet nawn lo tamzaw ahih manin, pasalte pen nin nei cih zong om se lo hi tak ciang, ko lama ka thugenpa uh Reverend Khai Za Kham gen danin gen ding hi leng, siapa in ah Lamka a putekte kiho ci. Lamka putekte in ah i teek zenzen hang i mit teek lo hi, a ci uh hi ci. I nuntakna tua kha sungah, kha sungah puk theih nading tawmcik khat behlap toto a, Pasian thu pana i theih loh kala gamlapi pial nading om baih mahmah. Tua hangah tua khentel theihna a kitel khin zo kei zongin ah tawmkhat hiah, nam li khawng hong kong gelh hi in ah, khatna en leng, nisim nuntakna ah thukhen tat ding tampi om tawntung hi. Cih bel tu zinga hiah, siapa Bishop Lian Khen hong gen bangin ah, Mikang laibu khat in ah discipleship nungzuihna pen na zanpuan tawh kido masakna pan kipan hi ci hi ve. I zanpuan lum mahmah sunga lum hithiat a nuam i sak mahmah laitak, nungzuihna pen tua zong tuankhia ngam pah ding maw? Tua tawh kipan hi ci e. Thukhensat tawh tho. Tho ta ning i cih mana kitho. Tho nai kei ning i cih leh zong kitho lo hi lel. Khat hong behlap ning in ah kei, tam behlap kei leng ka ut hi in ah, a hong behlap pak leng. Ko kiangah zing nai 4 le a langa hih biakna Muslimte in ah a la zingsanga siampite in a sapna pen maw? Pasian khat bek om hi, tua pen Allah hi. Amah in ah, amah a um a bia dingte hong sam hi cihna, mic ci ni in ah, aw ngaihna tawh kiko veuveu, nai 4 le langa hong phawng gige ei vek. Nai 4 le lang khatna. Ka la siampite in ah Guwahati ah, tun bel tel nawn keng in ah, a beisa kum 5 lai in ah, ka la siampite mi 300 khawng in ah, nai 4 a tho, kisil, tubial, Hare Ram Hare Krishna cih pen chanting ci ni in ah, awng in ah, nai 6 tan bang awng, nai 2 sung bang awng, nai 4 a kipan. Ken bel tua hanga, tua lai Baptiste laka sem ka hih tak cianga, hih lai-a ka late, siampite, nai 4 a tho a, a Pasian uh biakna nai 2 sung awng a. Tua ciang Muslimte zong nai 4 le langah a la in ah, amah a bia dingte hong sam hi ci-a sapna, photna a kiko lai-in, Baptist pastorte koi-ah om hiam? A laisai nak ihmut mahmah lai. Pawlkhat bang tua laitakin phawng kha leng a heh mahmah ding hi lai ei ve. Tuni-in ah i nuntakna ciat ah hih khensatna nisima om tawntungin, tua sung panin bang hoih cih thu hi loin, what is good hi lo, What is best? A ci nuam kei ve hih pan. Bang hoih cih thu hi loin, a hoih pen bangci khentat ding ahi hiam, tua kisam gige. I nuntakna ah, tua management ah, tulai-a management ten, management guru kici ten ah, a genna uh ah, hih ci a ci ei ve uh ah. I na nuntakna uh ah, good, tua ciang bek ah om kei unla, best, a hoih penpen cih telsiam un ci ei ve. A hoih vive lakah a hoih pen khat na om mai ve. Tua hih lai-ah khatna maw. A nihna, khentel bang hangin kisam hiam cih leh, a sia zong a siatna kimu masa lo hi. A sia i cih pen zong a sia huai tawh hong pai masa lo hi, a ci nuam kei ve. Dawimangpa zong vantungmi bangin hong pai ding hi. Sawltak Paul in ah, dawimangpa i cih zong vantungmi bangin ah, a ki khawng mah tawh hong pai letlat hi het lo dingin ah, a hoih zilzial khawng mah hong pai ding ahih tak ciangin khentel ding kisam. Khanlawhna, tun zong Toronto Revival pen, hong sawt pian ta in Toronto Revival kici pen, 94 lak, 95 lak khawngin Toronto Revival uang mahmah in. Tua Toronto Revival pana, tua i la saksak, The Vineyard, Vineyard te la phuah. Tua Praise and Worship i cih pen Vineyard ten hong lim hih masa pen ahi ve ua. Tua Vineyard te a pen, tua Toronto Revival pan hong pai ahi ve, a tangpi thu in. Toronto Revival pen a tuam mahmahna en ding hi leng, nuih cih taka nui ahi ve ua, lamdang mah. Nui keuhkeuh ahi ve ua, a mite. Pasian in a lawng, tua lawnna a ngahte pen nuih cih taka nui hi. Tuni-in ah, khentel ding pawlkhat, kikupna khawngah, kha in hong lawn ciang nuihnuih ding mah hiam a ci pawl bang zong om thei a, kha in hong lawn ciang kahkah ding hiam cih zong, kha khanlawhna peuhpeuh ah a kitel mahmah khat gen leng, kha nui ta leng, kap ta leng, tua a emotional expression pen thu tuam. Kha taktakin mi a lawn nak leh a nuntakna uh siangtho pah hamtang ei ve. A nuntakna bangmah kikhek lo, kha in lawng den cih pen. Mi khat in hih ci a ci ve. Ko kei va kikhawm ka hih cianga, a kikhopna biakinn min zong gen ta leng, ka lawmpa in ah bang gen hiam cih leh, siap, hih pen Mikangte biakinn hi in ah, 94 kum hi. Ko biakinn ah hong kikhawm a, hih a mai-a hong tu gigete pen, nipi khuavak pana Sani ni tan khawng peuh, va kizuak a, nipi ni ciang mawhna siansuang pai zel peuh ahi tam, ka cih hun tam mahmah ci. A kizep dan khawng pan, a nuntakna dan khawng pan maw. Tuni-in ah khanlawhna sungah kidiah ci-in, a hiang a gamtat uh tawh kizui lo i cih pen Pasian a kha nasepna hi lo. Sawltak Paul in ah dawimangpa zong vantungmi bangin hong pai thei hi. A thumna, kha sungah nungta a khangto mite in khentel theihna hoih nei uh hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in upna sungah khentel theihna nei, a nei lote naungek bangin na ciamteh hi. A khangto mite tua bang naungek vaite nusia uh hi. Hebru a lian 5-na pen ah, a kumin en ding hi leng no, picing khin ta dinga kilawm hi napi, a hiangin ah thubul thubal mah kong hilh kikkik kul ci. Khat, a gentehna hih lai-ah khat hong zep pak leng. Korin kha khatna pen kha sung thu tamna penpen hi. Maw, Korin kha khatna pen kha vai-a zong a picing mahmah dinga kituat hi. A hiang Korin kha khatna a lian 3-na ah, note pen a khangcing bangin ah thu kong hilh thei kei hi. Naungek bangin thu kong hilh zaw ding hi. Bang hang hiam cih leh Note in an ham na ne thei kei uh a, nawizu mah na ne lai uh hi. Nawizu nete ah nam thum a gen hi. Kihazatna no sungah om, kikhenna no sungah om, cih khawng maw? Kipawl theih lohna, kha tawh kidim mahmah ci-in, ahi hang mi haza mahmah cih khawng, tuate khawng kituak thei lo ve. Picing kha sungah nuntakna ah i khentel theih ciangin picin lam kimanawh hi a, picing lote pen khem thei-in, mi cihcih a zui dingin ah a mansa in ah om uh hi. Tua hangin kha sungah picinna a kitelna khat pen khentel theihna, a man a man lo khentel theihna nei. A lina ah, khentel theihna in Pasian thu tawh kituak lo gamtatna panin hong kem ding a, mawhsakna, ninbanna om lo nuntakna tua lam hong zuisak. Paubanna, kawkbanna om se lo tua lam hong zuisak ding hi. Ahih leh guai, tu laitak zong, sun an nek zawh Mikangte in ah tu hun pen hanna pai tawh kibang ci. An nek zawh liana hun zat pen. Bang hang hiam cih leh a phun a ciak zong om se lo hi ci hi ve. The graveyard session maw. Tua pen kei bek a pau hi phot leng tun. Hih lai-ah kikup ding, tun kha sung kibual cih kammal i zat ciangin bang i cihnopna hiam? Kha sung kibual cih kammal i zat ciangin bang i cihnopna hiam? Kha mi mahmah ahi hangin kuamah tawh kilem lo cih bang a om thei ding hiam? Kha vai khentel theihna kisam i sa hiam? Zanin zong nih nih thum thum in ah hong kikumsak ing in ah, tun nong hehpihna mah uh tawh, hehpihna tawh hong ciak henhan dih unla, Kawlpi zi sung mah hong bang unla, hih kha sungah kibual cih kammal pen bang i cihnopna hi a, tua ciangin ah kha mi mahmah ahi hang mi tawh a kilem thei vet lo cih khawng a om thei ding mah hiam? Tua mah bangin ah kha vai-a khentel theihna kisam i sa hiam cih pen hen hong ci ziau ding na hi uh ciang, a kisapna bangci in ah kimu hiam i ci ding hia? Ahih kei leh khentel theihna hih lai-ah behlap nop nei i om leh, hehpih takin ah hong kikum dih ua le guai. Hun hong kipia hi ei. Na gei uhte kiangah na pau pah tangtang dih ua guai. Kei a pen 15 om lai maw? I nai ni a zo ding ka hia? Malian.